Video khat sem utin, a link ho me uvin lang. Aban teng le download Delta app now kiti hi khat me uvin lang. Aban teng le iPhone na chai ahile, hiche hi na bol diu, Android APK na dei uva le hiche na bol diu, ban le Google Play Store la jong um ahitan, Google Play Store hi khat me uvin lang. Aban teng le install na bol diu. Na download chai teng le, hiche open hi na me ding. Open na me teng le hiche lai country or region code kiti pen a hi India na select ding. Na download chai chai le open hi na me ding. Ban teng le hilai country or region a hi India na select ding. Tor suh suh in lang. Ban le India. India hi na me ding, ban teng le hilai hi phone number. Phone number na me lut chai chai teng le next step. Next step hi na me ding. Aban teng le lai referral ID a hi WhatsApp link kan that na hi jao ding ahi na. Hiche copy na bol doh diu. Hiche 94 hiche copy na bol diu. Copy na bol doh diu, ban teng le achung langa hiche line thum hi me uvin, hiche box hi me uvin lang. Copy na bol doh diu, ban teng le lai hi DID a hon na paste lut diu ta chu lai me dan uvin lang. Paste kiti ho me uvin lang. Ban teng le lai nickname a hi. Kim Kuki ta kan koi ding na, lai a nickname hi na dei dei na kijih thei uva. Next step. Me uvin lang, aban le SMS verification na me diu. Aban le get hi na me diu. Aban teng le hilai a hi India hin global a hin koi, global a na koi thei u. India a jong na koi thei u na. Global a ka koi in ken. Ban teng le India a ga koi u te, eiho India eimi sunga ho, eimi a koi khom mi, hiche verify terminal hi um ahin, hiche khat penpen hi mo me me u tin lai, na dei penpen me uvin lang, same ho me in kate, ban le lai na me chai chai next step hi na me diu. Next step na me chai chai teng le hilai a hiche hi blue color hi, hiche khat vei me uvin lang. Launch SMS program hi me uvin lang. Aban teng le lai hin SMS select uvin lang. Message ho select uvin lang. Just once. Just once. Bol uvin lang. Aban teng le hiche na send doh ta chu. Send hi me uvin lang. Kisend lut ta, aban teng le back na bol diu. Back na bol diu. Back na bol chai chai teng le, I have sent verification string, next step hiche na me diu khat vei, ban le confirm me uvin lang. Into Delta, hiche na. Hiche chu registration bol dan ahin, chukit le hiche hi 24 hours jouse le khat vei vei bou na me ji diu. Nikhat na khat vei vei bou me ding tina ahi. After 24 hours jou le khat vei vei na me diu. Hiche me uvin lang, ban le mint hi na me diu. Hiche bou seh achai tai. USDT jong na mine nom uva ahile, chulai a hon na hol thei, na mint thei u ahi na. Hichan chu ahitan, abol nom nom in, hiche video hi ve uvin lang bol uvo.